أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Biz yuqorida Alloh subhanahu va taoloning fazl ihsoni va inoyati bilan at-tafsirul muyassar din darsimizning davomi qilgan bo'lib, Yunus surasi 89 oyatga kelib to'xtab qolgan edik. Shu oyatning o'zidan yana darsimizni davomlashtirishga tirishimiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم. إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. إن الذين حقت عليهم كلمات ربك إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون. ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. صدق الله العظيم. Ayet-i Kerim'den kısaca Uygur tercümesi. Allah aytdi, ikkinlarning duası icabet kılındı. Davetinglarni davomlashtiringlar. Nadallarning yo'liga ergashmanglar.
Biz İsrail avlodini dengizden o'tkazib o'tdik. Ularni Fir'avn va uning askarlari zulm va zo'ravonlik qilish yuzasidan qo'g'ladi. Fir'avn g'arq bo'ladigan vaqtda iymon etdimki, İsrail avlodi iymon etgan ilahdan g'ayri ilah yo'qdir. Men musulmonlardanman dedi. Onun deyildiki, hayatdan ümit üzgünün de emdi iman etemsen, ilgiri Allah'a asilik kılgan ve bozgunçulardan bolgan idin. Sendin keyinkilerge ibret buluşun için bugün senin cesedini kutkuzumuz. Yani senin cesedini denizden çıkarıp koyumuz. Nurgun kişiler şek şüphesiz ki bizning oyatlarimizdan g'ofildir. Shubhisizki biz İsrail avlodini ularning dushmanlarini halok qilgandan keyin yaxshi joyga o'rinlashtirdik. Ularni shirin narsalar bilan rizqlantirdik. Ularga ilm, ya'ni Allohning hukmini ichiga olgan Tavrat kelgandan keyin ulardan ular din ishida ondan ixtilof qilishdi. Parvardigoring qiyomat kuni ular ixtilof qilishgan narsalar ustida ularning orasida albatta hukm chiqardi. Mubada sana biz nozil qilgan kitobdan shaklanilgan bo'lsang, sendin ilgari kitob o'qiganlar, ya'ni Tavrat bilan Injil nozil qilgan Yahudiylar va Nasaralardan so'rab baqqin. Şüphesizki sana Parvardigarın tarafidan haq Qur'on keldi. Sen hergiz shak qilg'uvchilardan bo'lmag'in. Sen hergiz Allohning oyatlarini inkor qilg'uvchilardan bo'lmag'in. Undaq bo'lsang, ziyon tortquchilardan bo'lib qolasan. Şüphesizki Parvardigarыңның la'natiga tegishlik bo'lganlar iymon etmaydi. Ularga bütün mo'jizalar ko'rsatilgan taqdirdimi qattiq azobni ko'rmoqcha iymon etmaydi. Xo'sh, qad ujibat da'watukuma. Qala Allohu ta'ala lahuma qad ujibat da'watukuma fi fir'auna wa mala'ihi wa amwalihim. Wa kana Musa yad'u wa Harun yu'minu ala du'a'ihi. فمن هنا نصبت الدعوة إلى اثنين فاستقيما على دينكما واستمر على دعوتكما فرعون وقومه إلى توحيد الله وطاعته ولا تسلك طريق من لا يعلم حقيقة وعدي ووعيدي. Allah Azze ve Celle bu işkiylenge Musa Aleyhisselam'la Harun Aleyhisselam'a deydi ki işkanның duası icabet kılındı. Fir'ön ve Fir'önның bu leşkerleri, kanat kuyrukları ve bulanın koldaki mal mülkleri hakkında kılan duayınla icabet kılındı. Musa dua kılattı. Harun Musa Aleyhisselam'ın duayı binaen amin deydi. Muşu sebeplik nisbat berildi bu davetni ikkilisiga o'rtaq. Va ishkanglar, dininglar ustida mustahkam turinglar. Bu da'vatinglar sizlarninki Fir'avn va Fir'avnning qavmini Allohning birligiga, Allohga bo'ysunishga chaqirish ustidagi da'vatinglar ustida davomliq bo'linglar, davomlashinglar. Hergiz mening va'd va vaidimning haqiqatini bilmaydiganlarning yo'lida men qolmanglar. وقطعنا ببني إسرائيل البحر حتى جاوزوه فأتبعهم فرعون وجنوده ظلما وعدوانا فسلكوا البحر وراءهم
حتى إذا أحاط بفرعون الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من الموحدين المستسلمين بالإنقياد والطاعة. Biz Beni İsrail halkını denizden ötküzüp attık. Qata'na degan. Ötküz kestik biz. Yani Beni İsrail halkını denizden kestik degan olmaydı. Denizden demek bu Kulzum denizden hazırki Suez kanalının üzü. Şu Mısır'daki Suez kanalı. Şunun şimal tarafı joylashgan Kulzum denizden ötküzüp attık. Ular u Kulzum denizden öttü axir. Ularga Fir'aun va Fir'aunning lashkarlari zulm qilib, zulm kanalda va dushmanlik kanalda ularga agashdi. Uni qaytirib akilish uchun. Ammo Bani Isroil xalqi bekaga muttin ishlab, ular bir qul cho'rining haqida kecha va kunduz to'xtamay ashlarninki bir eshigining o'rni bo'lgandan keyin bu endi bo'la ketib qolib qolsa, men kimning ustiga minaman, kimni sho'rayman, kimni emiman, kimni ishq solaman degan buni g'am tushib, shunga bularni Ben İsrail halkınçı Musa Aleyhisselam bilen billa asli tupuruq olgan dadısın ki Yakup Aleyhisselam'ın tupuruq olgan Kenan ziminiga berişka yol koymadı. Yol koyması için bu bütün leşkerlerini şıkselep bu Musa Aleyhisselam ve Musa Aleyhisselam bilen boğan bu Müslüman Ben İsrail halkıga egeçti. Zulmen ve udvana zulüm kan ve düşmanlaşkan aldı. Ola şunda qilib bu nimeninki Ben İsrail halkının akıdan bu denizga yol aldı. Hatta bir önni bu su gark yani sunun gark kılışı bu bir önni koruşup aldı. Hatta kaçaniki koruşup oluyordu bir önni bu gark deniz aktarıp geçiş koruşup Didda bu bir ön Men endi faqat Bani İsrail halkı inanğa iman keltügen muş ilahımızga iman keltüdüm dedi. Men bolsam boysunuş ve itaat kılışlan teslim bolğuchi Allah'ını bir dep itqat kılışlarının qatardım men dedi. الآن يا فرعون وقد نزل بك الموت تقر لله بالعبودية وقد عصيته قبل نزول عذابه بك وكنت من المفسدين الصادين عن سبيله فلا تنفعك التوبة ساعة الاحتضار ومشاهدة الموت والعذاب. Emdima hey Fir'aun, hazır sen iman keltirmekçimisan, sana ölüm düşke vakitte, sen sakarat kelgen çağda, hiç nesi sana, hiç nesi sana esqatmaydigan, emmedin ümitini üzgen çağda, emdi men Müslüman bolduğun demse, sen ibadet iqrar qilmoqchimisan Allohga, qulchilikqa va sen bundan burun va Allohning sana azob tushdan burun bir ömür sen Allohga osiylik qilgan odam tursansan. Endi sen bu Allohga qulchilik qilishsan, endi iqror qilib, endi tayyor bo'ldingmi? Sen Alloh yo'lidan boshqalarni to'sib diniga yaqinlashtirmaslikqa va zaminda buzuqchilik ep bağan, muşundaqlarning qatarın bo'lgan buzg'unch tusan sen. Sana endi bu saatil ihtidor, ya'ni bu sakarat vaqtida qilgan tövbang tövbe bo'lmaydi. Va o'lim va azobni ko'rgan vaqtdagi, ko'rgan soatdagi tövbe sana hech qanday qiymat olmaydi, uning foydasi olmaydi. فاليوم نجعلك على مرتفع من الأرض ببدنك ينظر إليك من كذب بهلاكك لتكون لمن بعدك من الناس عبرة يعتبرون بك وإن كثيرا من الناس عن حججنا وأدلتنا لغافلون لا يتفكرون فيها ولا يعتبرون. Bugün
Kılımız biz seni ey Pir'ün ziminin üstüde hem denizin astı demez. Senin bedenin ne? Ziminin üstü kılımız ki sunu üstü leyl paçkıp denizin kırgakka müşahede bütün hak sana ço senin alak boğalığın ne? İşenmeydiğin muşundaq odamlar sana bir qarab rasmiy nima bo'lsin bu o'libdi deb o'lganligingga jazm qilsin uchun va sendin keyin kelgan nasllarga dars va ibrat bo'lsin uchun sen bilan bir ibrat olsin uchun sening badaningni bu nimadan zaminda bo'lgan ustun bir yer qilamizki yana sening zaminingni dengizning ustiga chiqaramiz. Çünkü insanların köpünsü bizning hujjat delil pakitimizden elbette gaflatlidir. Ular o delil paket hujjat haqqıcha o'ylanmaydi va hech qanday ibrat qilmaydi. وَلَقَدْ أَنزَلْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ مَنْزِلًا صَالِحًا مُخْتَارًا في بلاد الشام ومصر ورزقناهم الرزق الحلال الطيب من خيرات الأرض المباركة فما اختلفوا في أمر دينهم إلا من بعد ما جاءهم العلم الموجب لاجتماعهم وائتلافهم ومن ذلك ما اشتملت عليه التوراة من الأخبار بنبوة من الإخبار بنبوة محمد صلى الله عليه وسلم إن ربك أيها الرسول يقضي بينهم يوم القيامة ويفصل فيما كانوا يختلفون فيه من أمرك فيدخل المكذبين النار والمؤمنين الجنة. Elbette biz Beni İsrail halkını Şam ve Mısır zeminlerinde en tallangan yaxşı bir joyga makanlashtirdik. Ularga şundaq mizlik, halal, sınışlik rizq ata qildik. Bereketlik zeminninki mahsulat, hayratlardan. Ular özlerinin dininin iş hakkında faqatla ularning birga kelish, ularning o'zaro to'plashishini talab qiladigan ilm kelgandikillam ixtilofat tushdi ular. Bunun qatoridan masalan bir narsaniki o'z ishidagi Tavrat Muhammad alayhissalotu vassalomning payg'ambar ekanligidan xabar qiladigan narsani Tavrat o'z ichiga olgan narsa. Yani aşılarının aşı ihtilafatının qatarındır. Tevrat öz çıkargan narsa. Nima o? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber ekanligini xabar qilganlikdan iborat mushu narsa. Bunun da yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamber ekanligidan ularcha ixtilof qilishdi. Chuqun Parvardigoring ey peygamber Aleyhisselatü Vesselam qiyomat kunida ular ora hukm qiladi. Ular da sening ishing to'g'rida, sening payg'ambarliging to'g'rida da talashqigan, o'zaro tortishgan, munoziralashgan mush haqda Parvardigoring odil betaraf qilib o'nicho ayriydi. Shunlan bu sening payg'ambarligingni inkor qilgan, yolg'onga chiqarganlarni apirib do'zaxga tiqidi va sana ishonganlarning o'zini jannatga musharraf qiladi. فإن كنت أيها الرسول في ريب من حقيقة ما أخبرناك به فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك من أهل التوراة والإنجيل سؤال تقرير وإشهاد فإن ذلك ثابت في كتبهم لقد جاءك الحق اليقين من ربك بأنك رسول الله وأن هؤلاء اليهود والنصارى يعلمون صحة ذلك ويجدون صفتك في كتبهم ولكنهم ينكرون ذلك مع علمهم به فلا تكونن من الشاكين في صحة ذلك وحقيقته
والمقصود من الآية إقامة الحجة على المشركين بشهادة أهل الكتاب من اليهود والنصارى قطعا لمعذرتهم. Ey Peygamber Aleyhisselatü Vesselam, biz sana ene xabar qilgan narsaning haqida bir shak bo'lib qolgan bo'lsang, sendin ilgirki Tavrat va sendin ilgaki Tavrat va Injil ahlidan so'rab baqqin. Yani so'rashda ilaqi sual, taqrir va ishhod. So'rashda uni ilaqi bilmasdan emas, ammo cho'qim siz shuni o'qiganmitinglar degandek uni bir voy biz o'qidik degandek ilaqi taqrir savol tariqada va uni ilaqi guvohlik berish ishhod tariqadagi mandaq savol tariq so'rab baqqan. Çokum bu olsa uların kitapları da ba. Sabit. Elbette sana şençilik hakkul yakin. Şençilik perverdigarından ço yakini bir hak geldi. Şunun için elbette sen olsan Allah'ın peygamber ekenliğine hakkıl yakin geldi. Ve çukum bu Yahud Nasaralar onun sağlam ekenliğine, sizin peygamber ekenliğini biledi. Ve senin sübtünün özlerininki kutupları da tapıdı ba Tavrat İncil'de. Lekin ola onu bilgen turgulup o sübtünüçü inkar kılıdı. Sen her güzünü aşlanın inkar kılığını karta inkar kılıp sen şakkıçlarını katarını bulkanmıgen ay sübtünün sahih ve hak doğruda. Maksat bu ayetten müşriklerge hüccet turguzuş ahli kitaplarning çoğu Yahud ve Nasaralardan bo'lgan ahli kitapning guvohligi bilan mushriklarga hujjat turg'izish ularning o'zrisini yo'q qilish uchun. ولا تكونن أيها الرسول من الذين كذبوا بحجج الله وأدلته فتكون من الخاسرين الذين سخط الله عليهم ونالوا عقابه. Erguzma Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın hüccetleri ve delil paketlerini yok çıkargan ya ki yalgınçılık çıkarganlarının katarının bıpkanmagan. Bu vakitte sen Allah onun gazap kılıdığan, Allah'ın ikabı nail buluduğalla muşundak zenkarlarının katarını bıpkalısın. İnnellezîne hakkat aleyhim kelimatu rabbike eyyuhar rasulu bitardihim min rahmetih ve azabihi lehum la yu'minuna bi hucacillah ve la yuqirruna bi vahdaniyetih ve la ya'maluna bi şer'ih. Çokum ularga senin Rabbinin kelimesi ey Peygamber Aleyhisselatü Vesselam çokum andak bir zatlar ki ularga Rabbinin kelimesi hak Allah yani ularninki nim bilen ularni qo'g'lashlar rahmet Rabbim öz rahmetinden qo'g'lashlar ve o Rabbiningki ularga azoblashni iborat mushu kelimesi haq oldu. Ula Allah'ın hüccetleriga iman keltirmeydi. Allah'ın birligiga iqror qilmaydi. Allah'ın şeriati boyunca yaşamaydı. ولو جاءتهم كل موعظة وعبرة حتى يعاينوا العذاب الموجع فحينئذ يؤمنون ولا ينفعهم إيمانهم. Eğer ulağa her kandak pendi nasihat ve ibret kese hatta bu kakşatkuç azapını közlen kömgen kadar e, ve eğer kese ularga her kandak pendi nasihat ve mev'ize ve ibret kese hatta e, bu kakşatkuç bir azapını közlen köyün kadar bu pandana set kelgen bolsunmu kelsa anından keyin ular u iman etdi ular azapni ko'rgan chog'da iman etdi ularga ularninki bu azapni ko'rgan vaqt imoni hech qanday qimmat bo'lmaydi mo'cho foydasi bo'lmaydi deydi
Xo'sh, darsimizdan inshaalloh davomi Alloh xohlasa atug'an bo'ladi. Bugun shuning kifoyamiz va oxiru davona alhamdulillahi robbil alamin.